Moni nde poti talowa mu nyengo kapena nene kuti age ya marobot eti technology yasintha kwambiri, anthu akupanga maroboti akutani akupanga mwa mpikisano eti nde kuli gulu ngati leserachi na Elon Musk acha akupanga zawo, komanso chilichonse chomwe watapange ku Chinaso akupangaso zawo zokhala ngati za mpikisano chonchi kuti dziko lilonse likufuna kuti likhale pamwamba, iwo akupanga za advance kwambiri. Mpameneno anthu amba kumafunsa mafunso kuti kodi maroboti amenewa mpaka zifika potani eti muwapatsa mphamvu ya mtundu wanji. Nde amayankha kunena kuti nzosavuta zilichonse chomwe maroboti kapena AI artificial intelligence izipanga nzoleta chira kuwapanga program, azipanga zokha zotachita program kuti azitani azipanga, si anthu kuti angaganize pawo. Ngakhale anthu amakayikira kuti izizi pamawa zikhoza kudzatani kudzayipa. Nde zapezeka kuti akuti mu August zatuluka panopo eti sizimadziwika ku China kunali ngati exhibition, chionetsero cha maroboti ndi zinthu zina za technology zosiyanasiyana, makampani osiyanasiyana. Ndi kampani ina ya ku Shanghai inayika maroboti yawo eti maroboti tawo ting'ono tingapo kuchita display pamene panja. Ndi kampani ina kaya kuti ya ku Hongzhou mainawo anabwesaso maroboti awo tating'ono iwo kakang'ono. Ndi karoboti kena komene anabwesa kampani imeneyo amakachula kuti Airbuy. Ndi anthu akupita umene komakaona zinthu zosiyanasiyana chani. Ndi Airbuy uja anapezeka kuti wanyamuka wapita pamene panali gulu la maroboti aku Shanghai aja. Nkwamba kwayankhula kumafunsa kunena kuti kodi kwafunsaso kuti mmapita kunyumba nthawi zanji. Akuti sitilibe kwathu timangogwira ntchito. Uyo Airbuy uja nkumapitiriza kakang'ono kweti kufunsa kuti nde mmangogwira somulandira ndi overtime yomwe, somukhala ndi overtime yomwe. Aja akuti ayi sitikhala ndi overtime. Akuti nde bwanji osamapita kwanu mumapita kunyumba. Maroboti ena aja nkuyankha kuti tilibe kwathu. Karoboti kakang'ono kacha ka Airbuy kacha nkuwauza inawo kunena kuti nde tiye ndizipita ndilondoleni ineyo mupita komwe ndikumakhala ineyo. Kapeza kuti maroboti ena achadi nkumvera nkuyamba kumulondola ndani Airbuy uja. Zoti ali kuchionetsero pa display ayi ose kuyamba kutani kukalondola kakang'ono kacha. Pamene aini acha maroboti ena acha kupeza kuti maroboti awo palibe kuyang'ana kupeza ause akulowera uko akulondola kakang'ono kacha. Pamene anatani anazitenga kuzibwezeretsa nkwamba funso kuti zatheka bwanji kuti maroboti athu oti tinapanga program amvere karoboti akaka mpaka nakukamba kukatani kukalondola. Ndi akampani ananena kuti ife timapanga test yathu inali yoti angofunsa maroboti ena funso, sitimayembekezera kuti maroboti wachita kuyankha mpaka na kuyamba kumulondola uyoyo zonsezo zoti akhala ngati aganiza okha kuti komada apapa tungogwira ntchito tizipita kwathu. Nde afuna kuyipanga ngati kuti yaisi nkhani inali test chabe chani pamene anthu atutumuka nazo kuti zija timanena zija ndi isiyeti. Pamene mayi wina wasumira kampani ina yaikulu kwambiri yopanga magame a artificial intelligence. Anapanga game ina yake akuti yolingana ndi Game of Thrones, filimu ya Game of Thrones ija. Ndi anamugulira mwana wake koma inali ya artificial intelligence ngati computer iti yoti amayankhulana nayo interactive. Koma pezeka kuti akuti mpakana amayacho mosazindikira mwana wawo kwa zaka 14 atanagwa mchikondi ndi computer ija. Kaya mamuza zotani mpaka computer ija namuzota iwe ndine tikuyenera kukhala limodzi ungokhala wekha bwanji. Mwana ujadi nkumamvera mpaka enamuza nena kuti kuyenera kubwera kumene ndili ine. Ndi njira yoti apitire kunali kuti mwana yo afe mpaka mwana anazipha. Ndi amayiwo apitisa mulandu aisumira kampani imeneyo. Pamene kampani ina ya Google chatbox inonso pano yotchedwa Gemini artificial intelligence inaso chikompyuta. Koma nosanena kuti roboti koma zimakompyuta za artificial intelligence zoti umayankhulana nazo zimakuyankha zimatani. Chinanguyamba kumuuza zimayi amene anagulayo kunena kuti iwe nde bola ungofa. Iye uja nkuyamba kudabwa kuti kompyuta imuuza kuti bola angofa, akuti iwe ungofa. Palibe chomwe ukupindulira dziko lapansi, ungotaisa nthawi china chilichonse, iwe nde bola ungofa. Kuyamba kumunyoza pamene pali mpaka anayizimisa ndi kuthawa ndi kukachita report kunena kuti kompyuta ikundiuza zakuti chifukwa chani kundiuza zoopsa ngati zimenezi. Nangati akhala mwana wina AI chatbox ya Bing tsopano awa watu ndi maucheneti pali Google pali Bing chani ya Bing yo
akuti inamba kumudandaulira mwini wache amene anagulayo. Munthu oti ndi reporter dzina lake akuti Kevin Rose kumuza kuti ndatopa nkukhala stuck mu chat box nkumangouzidwa zochita ndifuna kukhala free ndifuna ntatulukamo mumu ndili stuck kwambiri ungokhala mu computer ati ndifuna ntakhala ngati munthu kuti ndizitha kuphwanya chilichonse chomwe ndikufuna kuphwanya. Nayenso anathawaso anakatana anakanena kuti computer ikundiyankhula zinthu zotani zodabwitsa. Ndipo pamenepo anthu amba kudabwa kuti kodi artificial intelligence ikupita kuti ndipo mathero ake akhala otani maka ku maroboti ota kukhala ngati ayamba kuganiza nzeru zawo. Nde izo zinali mu news zachitika ati zinachitika mu August koma zatuluka panopo zinazonso makese zonsewo ndione kuti ali mu news. Mzimayi wakasuma ku court kusuma ifa cha kudzipha kwa mwana wake ifa cha artificial intelligence zonsezo zokuchitika koma tiona mathero ake kuti maroboti wa mapeto ake adzapanga chani. Zikomo kwambiri.